أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, чна имам ат-ТӀагьавидин акъидадин китаб давамарда кӀелиз. Ва лугьузва: ونؤمن بالكرامين الكاتبين، فإن الله تعالى جعلهما علينا حافظين. Ва чун ягъазва кьве малаикдал чи амалар хьизвай. Ва Аллагьу Таалади абур чун хуьзвайбур яз халкь авуна лугьузва. Яни чна вуч амалар ийидатӀа, чав вуч акъатдатӀа, килигзавай, хуьзвай, вил алаз авайбур, чав вуч акъатдатӀа. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: وإن عليكم لحافظين. Ва лугьузва: كراما كاتبين. Куьн хуьзвай кьве малаик ава, абур كراما كاتبين, кхьизвайбур я лугьузва. يعلمون ما تفعلون, ва абуруз чизва куьне вуч амалар ийизватӀа. Вучиз Аллагьу Таалади гьа кьве малаик эцигна лагьайтӀа, адан гьикмет вуч я лагьайтӀа, чаз генани чир жедайвал чи кьилел, гьелбетда, Аллагьу Тааладиз вири шейэрикай хабар ава, вири шейэр чизва, малаикар эциг тавуртӀани жезва. Анжах Аллагьу Таалади генани чи винел эцигна, чна генани чӀуру амалрикай яргъал жедайвал, хъсан амалар ийидайвал. Чаз эгер чир хьайи, чиз хьайитӀа, чи кьилихъ акъвазнавайди, килигзавайди, чна вуч амал ийизватӀа кхьизвайди, а вахтунда чун генани алахъда чӀуру кӀвалахар тӀимил ийиз. ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين, ва чун ягъазва кьиникьиз гахчузвай, яни чун рекьизвай малаик, руьгь гахчузвай малаик авайди, гьам Аллагьу Таалади гьадан хиве туна руьгь гахчун. Аллагьу Таалади вичи Къуръанда лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. Вуна лагь, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, чаз лугьудайвал, куь руьгь гахчузвай малаик, вичи Аллагьу Таалади векил авуна руьгь гахчузвай малаик, ملك الموت я, руьгь гахчузвай Азраил малаик я. ونؤمن بعذاب القبر ونعيمه لمن كان لذلك أهلا. Ва чун ягъазва сурун азаб авайди, ва сура Аллагьу Таалади вичин няметар, хъсанвилер гузвайди, низ вуч лайихлу ятӀа, низ вуч къвезватӀа, азаб гузвайди, азаб къвезвайдаз азаб гузва, ва Аллагьу Таалади хийирар кхьенвайдаз хийир гузва. وبسؤال المنكر ونكير لميت في قبره عن ربه. Ва чун ягъазва Мункар, Накир лагьана кьве малаикди сура чагай хабар кьадайди кьейидалай гуьгъуьниз. عن ربه, ви Рабби вуч я лагьана хабар кьада, ونبيه, пайгъамбар вуч я лагьана хабар кьада. على ما جاءت به أخبار, вучиз лагьайтӀа и ихтилат патахъай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисар ава, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайгъамбардилай, وعن أصحابه رضي الله تعالى عنهم أجمعين, ва асгьабийрилайни ихтилатар ава, Аллагь чпелай виридалай рази хьурай. والقبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузвайвал, сур лугьузва я женнетдин багъларикай са багъ я, ва я жегьеннемдин фурарикай са фур я. Аллагьу Таалади чи сурар женнетдин багъларикай багълар авурай, я Аллагь. Ва лугьузва: أنه كان عثمان بن عفان رضي الله عنه إذا وقع على قبر يبكي حتى يبل لحيته. Усман бин Аффан رضي الله عنه сурун патав гатайла лугьузва, гзаф шехьдай, акьван гзаф шехьдай, вилер накъвар ада чуру кьашидай лугьузва. فقيل له: تذكر الجنة والنار فلا تبكي، وتذكر القبر فتبكي. Ви рикӀел женнет, жегьеннем атайла вун шехьзавач, анжах сур рикӀел хтай вахтунда вун шехьзава. فقال, и вахтунда Усман رضي الله عنه лугьузва: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, заз ван хьана лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузвай: القبر أول منزل من منازل الآخرة, сур им ахиратдин йикъан кӀвалерикай сад лагьай кӀвал я. فإن نجا منه فما بعده أيسر منه. Эгер чун гьадакай хилас хьайитӀа, яни ана чаз четинвилер тахьайтӀа, гьадалай гуьгъуьниз къведайбур генани регьят я. وإن لم ينجوا منه فما بعده أشد منه. Эгер чавай гьана къутармиш жез тахьайтӀа, эгер гьана четин хьайитӀа, гьадалай кьулухъ къведайбур генани четин, лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. ونؤمن بالبعث, ва чун ягъазва ахиратдин юкъуз Аллагьу Таалади чун къарагъар хъийидайди. وجزاء الأعمال يوم القيامة, ахиратдин юкъуз чи амалриз килигна чаз гудайди, я хийир, я зиян, суваб гудайди, эгер суваб кӀвалахар авунтӀа. والعرض والحساب, ва ахиратдин юкъуз чаз къалурдайди, чна вуч амалар авунатӀа, والحساب, ва гьисаб-суал жедайди. وقراءة الكتاب, ва чи ктабар, чна авурни, чна идалай вилик лагьай, كرامين كاتبين, чун кхьизвай чи малаикар, гьабур кӀелдайди чаз. والثواب والعقاب, ва суваб жедайди суваб кӀвалахриз килигна, والعقاب, ва азаб жедайди чӀуру кӀвалахриз килигна. والصراط والميزان, ва чун ягъазва сират муькъвел, амма жегьеннемдин винелай физвай муьгъ я, والميزان, ва чун ягъазва мизан терездал. Ибур вири Аллагьу Таалади ибурукай виридакай Къуръанда Аллагьу Таалади ихтилат ийизва. والجنة والنار مخلوقتان, ва чун ягъазва женнетдихъни жегьеннемдихъни. مخلوقتان, ибур Аллагьу Таалади махлукьар тирди. لا يفنيان أبدا ولا يبيدان. Абур садрани, женнет, жегьеннем я садрани квахьдач, абур гьамиша амукьиз Аллагьу Таалади халкьнава, ва абур садрани чӀур жедач. وكذا أهلهما، لقوله تعالى: خالدين فيها أبدا. ГьакӀни гьана авай инсанар, женнетда ва я жегьеннемда авай инсанар, гьабурни гьамишалугъ амукьда. Вучиз лагьайтӀа Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: خالدين فيها أبدا, абур гьамишалугъ гьана амукьда. Гьелбетда, мусурманар гьикьван гунагьар аваз хьайитӀани, чпин азаб, Аллагьди гузвай азаб къачурдалай кьулухъ, чпин авур амалриз, чӀуру амалриз килигна, Аллагьу Таалади женнетдиз акъудда. Анжах мусурман тушиз и дуьньядилай фенайбур, ибур жегьеннемдай садрани акъатдач, Аллагьди вичи хуьниз хьурай. وإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق. Ва чун ягъазва Аллагьу Таалади женнетни жегьеннемни, вичин махлукьар, масадбур халкь ийидайди, гьабур халкьнайди. وخلق لهما أهلا, ва женнетдиз, жегьеннемдизни гьана жедай агьлу, яни гьабур, гьана жедайбурни халкьнава. فمن شاء منهم للجنة فضلا منه. Аллагьдиз кӀан хьайибур женнет агьли ийиз, Аллагьу Таалади абур женнет агьли ийиз халкь ийида лугьузва. Вичин регьим себеб яз, вичин регьимдалди. ومن شاء للنار عدلا منه, ва вичиз кӀанибур Аллагьу Таалади жегьеннемдиз ракъурда вичин адалатлувилелди. Аллагьу Таалади чун вичин регьимдалди женнетдиз ракъурдай инсанрикай авурай. Са сеферда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يدخل أحد الجنة إلا برحمة الله. قيل: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. Лугьузва, женнетдиз, лугьузва, са касни фидач, эгер Аллагьу Таалади адаз регьим тавуртӀа. И вахтунда асгьабийри хабар кьазва: я Расулаллагь, вунни гьакӀа, лугьузва. Яни амалралди, Аллагьдин регьимдалдини вунни фидайди женнетдиз? Пайгъамбарди лугьуз: эхь, зунни гьакӀа. Эгер Аллагьу Таалади регьимдихъ зун кутун тавуртӀа, зунни женнетдиз фидач, лугьузва чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди. وكل يعمل لما قد فرغ منه والصائر إلى ما خلق له والخير والشر مقدران على عباده. Ва гьар са касди ийизвай амал Аллагьу Таалади вуч патал халкь авунатӀа, ва Аллагьу Таалади вуч адаз мумкинвал ганатӀа, гьа амалар ийизвайди, Аллагьдиз кӀан хьайи амалар я. والخير والشر مقدران على عباده. Ва хийирни шийир Аллагьу Тааладин къадардалди жезва. Хийирни шийирни Аллагьдин хкягъал, гьикӀ Аллагьу Таала чаз кьисметда кхьенатӀа, къадар гьикӀ ятӀа, хийир, хъсан амалар ва пис амалар Аллагьдин къадардал чаз жезва. Къуй Аллагьу Таалади чун хъсан амалриз, амалрин иесияр авурай. Ва чаз чизвач чи къадар гьикӀ ятӀа, ам тек са Аллагьдиз чизва, чна а къадардикай деринриз фикирзавач. Чна Аллагьдин эмирар кьилиз акъудиз алахъзава, жезмай кьван хъсан пата хиялзава, амма пай Аллагьу Тааладал тазва. Аллагь куьмек гурай, Аллагьу Таалади чун вич рази тир, вичин рази тир лукӀарикай ва женнет эгьлийрикай авурай. Амин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.